Kutele veruje, kutite osjeća, da ti laže naivno, ne zna niko kao ja. Da ti glasa ne čuje i da glavu kreje. Da vidimo gdje je Melina, gdje smo napisali, gdje? Gdje? Vidi li se? Gdje drugu ruku, gdje? Gdje drugu ruku da vidimo? Jedini za svoju ludost da ti malo platim isto sam i ludi ponosan ko u tebe veruje ko ti te osjeća. Aha, sve povadla, pa nemoj više. Ne zna niko kao ja da ti glasa ne čuje i da glavu odbe. Kad mi gledaš lice zna, zna li niko kao ja. Ja mogu da te skreja sve da radi jedi. Za svoju ludost da ti malo pati. Isto sam, ljubi posan na to. Ima li još išta još? Karticu mi sjeba. A, sad će sjebat ta staturu. Sad će nešto zajebati. Kao mleko prosuta i sve to je od